Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче 33 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ӑна пӗрремӗш вице-премьер, республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков ертсе пычӗ. Унта тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, выльӑх-чӗрлӗхе чипсем ҫакса шута илесси пирки калаҫрӗҫ. Ыйтусене Регина Кубайкина уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнӑ тӑлӑх ачасене 23 ҫул тултарсан патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерет. Вӗсем пӗр хутчен ҫак пулӑшупа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен пая кӗрсе строительство компанийӗпе килӗшӳ ҫирӗплетсе хваттерлӗ пулма ирӗк пур. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче патшалӑх пулӑшӑвне илекенсен ӳсӗмне сахаллатасшӑн, 23 ҫул вырӑнне 21 хӑварасшӑн. Социаллӑ пулӑшӑва илекенсен йышне пысӑклатасшӑн камсем унта кӗреҫҫӗ? Хӗсмете ҫар комиссариачӗ урлӑ чӗнтернисем, пӗрре-иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем, пӗрремӗш ушкӑнри инвалида пӑхса тӑракансем, 80 урлӑ каҫнӑ ватӑна пулӑшса пурӑнакансем. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пӗрлехи бюджетран 659 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 70 миллион тенкине федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинчи килти выльӑх-чӗрлӗхе ветеринари службин ӗҫченӗсем шута илме пуҫланӑ. Ку федераци шайӗнчи ӗҫ-пуҫпа килӗшӳллӗн пулса пыракан пулӑм. Килте кам усрать йытӑ-кушак, усӑм выльӑх докторӗсем патне пымалла государственная служба тетпӗр, усӑм чипировать тӑваҫ, регистраци тӑваҫ, регистраци тӑваҫ. Вара кунпа пирӗн урама пӑрахсан та ҫак выльӑхсене, кушаки, йыттисене эпир уже хуҫине пӗлсе Тепӗр иккӗмӗш законопроект пирӗн ӗнтӗ нарушение законодательства тепӗр уже ҫав хуҫасене административный правонарушени патне привлекать тума пултаратпӑр. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тишкернӗ саккун проекчӗсене парламентарисем черетлӗ сессире пӑхса тухӗҫ. Вӑл утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче иртет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов.